Ri perile muhaxi, vayingiseri va Vision FM na vurhangeri bya Vision FM ni khense ku nyikiwa nkarhi. Ka madyambu ya siku ra namuntlha mina mfundhisi Master Mabunda kusuka akerekeni ya Miracle Valley ka Mapayeni. Lava ku vulavula katsongo na tiko ra Xikwembu ka madyambu lama ni ri na ku tshemba swinene leswaku lava va nga ta ni yingisela va ta kateka. Lava va nga ta ni lomba ndleve va ni yingisela va ta pfuleka mahlo ni le ka ti-area leti a va nga tshembi leswaku va nga huma aka tona. Kombela mi ni yingisela kahle wena un'wana a wu ri ku tsemakanyeni a kusuhi ni xiyanimoya wo vhela u tshama kwalano ni la ta vulavula na wena. Wena mi nga na vana lava va fitaka ku va nga twa hungu leri mi nga va vitana va ta kusuhi na n'wina ni lava ku vulavula na n'wina. A ni lava ku dya nkarhi ku fika kwalaho ka madyambu lama ni lava ku vulavula swinene hi nhlokomhaka leyi ni nga yi thya ku a swi lo hela Xikwembu xo ku tumbeta. Lava va nga na swo tsala kumbe lava va nga ta tsakela ku rhikhoda mi nga swi rhikhoda leswi. Ni lava ku vulavula hi nhlokomhaka leyi ngo a swi lo hela Xikwembu xi lo ku tumbeta. Nkingha leyi hlanganaka na vanhu vo tala evuton'wini, nkingha leyi va hlanganaka na vantshwa vo tala evuton'wini i ku va va na norho evuton'wini wa ku ni la ta tikuma ni fike a ndhawu ya so. Hi ku ya hi nkarhi norho lowuya wu nyamalala. Hi ku ya ka nkarhi norho lowuya wu tikomba ingaku a wu nga ha humeleli. Van'wani va n'wina loko ma ha ri swikolweni a mi tibyele ku loko ni ya pasa matric ni la ta tikuma ni ri ka varsity ya so. Loko ni ya pasa matric ni la ta tikuma ni kha ni dyondzela swilo swa so. Ni vulavula na wena un'wana u lo mba endzeni ka khoso leyi a nga yi langutelanga leswaku a nga nghena ka yona. Un'wana a kha ku loko a ha ri primary a ha ri high school a swi drafte kahle ku ni ta ya xikolweni mhani va ta ni yisa exikolweni xa so kumbe papa va te va la ta ni yisa exikolweni xa so. Mara hi mhaka ku hi hanya emisaveni leyi swilo swi endlekaka vatswari va nyamalala a nga se fika aka xiyenge lexi a tibyele ku u lava ku fika aka xona. Xikwembu xi teka moya wa vona xi ya wu veka a nga se fika aka leswi a tibyele ku u ta swi tirhisa xiswona. Ni tele vanhu vo fana na valava lava va twaku ingaku va ve na xivono loko va ha kula kumbe va ve na xivono loko lembe ra ha sungula. Mara sweswi swi tikomba ingaku xivono xa vona xa n'oka. Ni lava ku vulavula na n'wina hi ku tirhisa nhlokomhaka leyi a swi lo hela Xikwembu xo ku tumbeta. Ni lava u twa u twa marito lama u ni twisisa xaka ra mina. Ka sweswi u nga ku swi pulaneni swi nga ku tsandzekeni ka ku fikelela. U nga heli mbilu xaka ra mina a swi lo hela Xikwembu xo ku tumbeta. Aka ndlela yaleyi u nga le ku fambeni ka yona yi languteka ku ingaku yi na mimintwa. Ni vula tano tanihi mfundhisi ni ku ka wena a swi lo hela Xikwembu xo ku tumbeta. Loko hi hlaya rito ra Xikwembu aka Matthew 2 kumbe Matewu chapter 2 verse number 13 hi rhelela na yona hi ya fika aka 15. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Nhlokomhaka ta ku balekela le Egipta. Kuteloko va tlhelele ka rikwavo, ntsumi ya hosi yi humelela aka Yosefa enorhweni yi ku, Pfuka u teka xihlangi ni mana wa xona u baleka u ya Egipta u ya tshama kona. Ndzi ko ndzi ku byela hikuva Heroda u la ta dlaya xihlangi leswi hikuva Heroda u lava xihlangi leswaku a xi dlaya. Yosefa a pfuka a teka xihlangi ni mana wa xona ni vusiku a ya le Egipta. A ya tshama kona Heroda a kondza a fa, leswaku ku hetiseka leswi nga vuriwa hi Hosi hi nomo wa muprofeta la nga te, Ndzi vitanile n'wananga a huma etikweni ra Egipta. Loko hi jumpa tivhesi letin'wana hi tsutsumela aka verse number 19 na 20 ku fika ka 21. Yi ya mahlweni yi ku, kuteloko Heroda a file, ntsumi ya Hosi yi humelela eka Yosefa enorhweni le Egipta yi ku, pfuka u teka xihlangi ni mana wa xona u tlhelela etikweni ra Israyele, hikuva lava a va lava ku xi dlaya va file. Kutani Yosefa a pfuka a teka xihlangi ni mana wa xona a tlhelela etikweni ra Israyele. Ka lava va nga ni yingisela laha a ku sunguleni ni vule marito ya ku ni lava ku vulavula na n'wina hi nhlokomhaka leyi ngo a swi lo hela Xikwembu xa ku tumbeta, a swi lo hela Yehovha u lo ku tumbeta, a swi lo fika makumu miendli wa wena u lo ku sirhelela. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta rendo leri Joseph na ndyangu wa yena a va nga ri kunguhatanga. Xikarhi ka vusiku ntsumi ya Xikwembu yi humelela yi tisa mahungu ya ku pfuka u teka n'wana waloye u nga na yena u n'wi tsutsumisela le tikweni ra Egipta u ya tshama kona, u nga vuyi ni nga se ku byela leswaku u vuya, hi ku la tikweni leri u nga le ka rona ku na Heroda la nga ku laveni ka xihlangi xexo. Teka n'wana waloye na nsati wa wena mi baleka tanihi ndyangu mi tsutsuma. Loko mi ta va mi fikile la mi nga ta va mi ri kona, mi ta tshama kona ni ko ni mi byela leswaku tlhelelani la mi faneleke ku tlhelela kona. Loko hi jampa ya ka verse number 19, a ku ri endzhaku loko se Xikwembu loko xi ta va xi tsutsumise vakulukumba lava, ndyangu wa Joseph, Maria na Yesu, xi tlhela xi vuya nakambe aka Yosefa xi ku, hi ku rhuma ntsumi xi ku, tlhela u pfuka u teka n'wana wa wena na nsati wa wena mi tlhelela le tikweni leriya ra Israyele, hi ku Heroda loyi a lava ku dlaya n'wana se u file. Tweni kahle, ni teka nhlokomhaka leyi ni lavaka ku vulavula hi yona, ni lava ku vulavula hansi ka nhlokomhaka leyi ngo a swi lo hela Xikwembu xi lo ku tumbeta. Ni yingiseleni kahle maxaka ma mina, ni na ku tshemba kahle la ni vulavula na vanhu lava nkarhi wun'wanyani va nga va na norho lowu a va wu drafte kahle wu tlhela wu saseka, lowu a va wu tsale kahle va tlhela va wu pulanela ku norho lowu ni lava wu famba so, mara emakungwini ya vona a ko va ku navela ka vona, a ku nga ri ku navela ka Xikwembu. Nkarhi wun'wanyana ku navela ka swa nyama ku fa ku hambana na ku navela ka loyi a hi rhangelaka, hi ku loyi a hi rhangelaka u languta swe le mahlweni ku swi yime njhani, then a lunghisa ndlela ya wena hi ndlela leyi yena a vonaka ingaku i ya best. Ku na vanhu vo tala loko va ha sungula lembe leri a va swi naverini ku before June ni la ta tikuma ni ri xikolweni, before lembe leri ri hela ni la ta tikuma ni graduate-ini, mara ku navela ka vona ku fika ku nga humelerisi xiswona. Xikwembu xi va balekisa xi va delaya aka swilo swa vona. Ti-delays tin'wani leti mi hlanganaka na tona mi nga se fikaku aka leswi mi nga ku swi khongeleni a hi ku rhandza ka nala. Xikwembu nkarhi wun'wani xo va xo ku ponisa aka leswi swi lavaka ku humelela minduku. Nkarhi wun'wanyani u lweriwa aka tinyimpi leti mahlo ma wena u nga ti voneki. Twanani Xikwembu xi teka Joseph hi ku rhuma ntsumi na vusiku yi xi ku ka yena, pfuka n'wananga u teka nsati wa wena na n'wana wa wena u baleka, hi ku tiko leri u hanyaka ka rona ku na hosi yi lavaka ku teka n'wana. Joseph a pfuka nampundzu a baleka a tsutsuma hi ku lava ku hlayisa n'wana. Un'wana na un'wana loko a velekiwa la misaveni u te a fumbarhele xin'wanana xa swilo swa yena. Van'wani swin'wanana xa n'wina a ku ri ku Xikwembu xi ku vekele swa kahle evuton'wini. Xin'wanana lexi loko ni xi tlhantlha kahle i tinyiko leti munhu a nga ta a tikhomile. Mara twana ni Xikwembu xi ri yini ka Joseph xin'wanana xa ha ri ntsongo, xi ri teka n'wana wa wena na mana wa wena mi tsutsuma n'wananga mi ya tumbela, hi ku laha u hanyaka kona ku na Joseph loyi, ku na, I mean, ku na Heroda loyi a lavaka ku dlaya n'wana. Twana ni nhlokomhaka ya mina ni te yini, a swi lo hela Xikwembu xi lo ku tumbeta. Ivi Joseph a endla hi laha Hosi Xikwembu xi n'wi byeleke ha kona, a teka n'wana a ya n'wi tumbeta atikweni ra Egypt. Etikweni ra Egypt. Endzhaku ka nkarhi Xikwembu xi tlhela xi vuya aka yena. Loko xi vona leswaku swilo leswi a swi ta va swi endle ku n'wana a fa a swa ha ri kona. Nkarhi wun'wanyana ku dileya ka swilo swa wena na swi repeat n'wana wa ka hina, a ko va ku rhandza ka nala i ku rhandza ka Xikwembu. Ni dyondzise van'wana hi Sunday ni ku ni va nyika xikombiso xa xitori xa hosi leyi a yi famba na bodyguard. Ni ku bodyguard a yi tala ku vula marito lama, bodyguard ya hosi a yi tala ku vula marito lama aka hosi, leswaku Xikwembu a xi se tshama xi endla mistake. Hosi leyi masiku hinkwawo kun'wana na kun'wana laha a yi famba kona a yi famba na bodyguard leyi. Se siku rin'wana bodyguard, I mean siku rin'wana hosi leyi yi byela bodyguard leswaku ni kombela u ni heleketa amananga a ku hloteni. Loko va famba swin'we na bodyguard va ya mananga, loko va fika amananga bodyguard yi suka nyana a kusuhi na hosi, hosi yi sala yi hlota bodyguard yi sukile nyana. Yi te loko ya ha sukile yi twa leswaku hosi yi le ku kalakaleni a kule nyana. Bodyguard yi tlhela hi ku tsutsuma, loko yi ya fika yi kuma leswaku hosi yi le ku hlaseriweni hi xiharhi. Yi lwa hi matimba ku dlaya xiharhi lexi, khombo ra kona voko ra hosi se a ri tsemekile. Se hosi bodyguard leyi tlakula hosi yi famba na yona emutini wa yona. Loko yi fika kaya yi fika ku yi lwa hi matimba ku bandicha voko ra hosi. Se hosi yi ku ka, I mean bodyguard yi ku ka hosi, n'wini wanga hambileswi ni nga fika late ni tsandzeka ku save voko ra n'wina, ni kombela mi tiva leswi hosi ya mina, Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo. Hambileswi voko ra n'wina ri nga lahleka, tivani leswi hosi ya mina, Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo. Loko hosi yi twa marito lama aka yona, swi fika ingaku i nhlambanyana, leswaku u vula njhani leswaku hosi a yi se tshama yi endla mistake, ku ve voko ra mina ri nyamalarile, wena u lava ku ta ka mina u fika u ni byela ku Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo. Se hosi leyi yi lerisa leswaku bodyguard leyi yi khomiwa yi ya jele. Se bodyguard leyi va nga se yi pfalela yi tlhela yi vula marito lama yi ku ka hosi, hosi hambi mo ni pfalela Xikwembu a xi se tshama xi endla mistake. Va ya mahlweni va teka bodyguard leyi va yi pfalela akhotsweni. Endzhaku ka malembe mantlhanu voko ra hosi se a ri horile. Hosi yi tlhela yi hleketa leswaku swantswa ni tlhelela amananga a ku hloteni, hi ku i khale ni nga se dya nyama ya xiharhi. Loko hosi this time yi tlhelela a ku hloteni, khombo ra kona yi fambe yi ri yoxe. Khombo leri yi nga fika yi hlangana na rona amananga, yi fika yi hlangana na ntlawa wa swikhudani. Swikhudana leswi swi dlayaka vanhu hi reason ya ku lata sacrifice ngati ya swo ya munhu waloye a va ku a khomiwini aka swikwembu swa swona. Se swi teka hosi leswi famba na yona emahlweni ka murhangeri wa swona swikhudani leswi. Swi fika swi veka hosi leyi emahlweni ka murhangeri, murhangeri a ku, vakulukumba namuntlha mi hatle mi vuya, ni kombela mi teka hosi yaleyo, mi teka nkulukumba waloye mi famba na yena mi ya n'wi veka endhawini leyi dlayelaka kona vanhu, nata mi hluvula mpahla le ku teni. Loko va fika, loko murhangeri a ya fika a kuma leswaku hosi yi hluvuriwe mpahla yi vekiwe endhawini leyi ku dlayeriwaka kona vanhu. Se loko murhangeri a fika a notice leswaku hosi i mutsoniwa a yi na voko, ende hi ku ya hi culture ya swikhudani leswi, a ku pfumeleriwi ku dlaya munhu loyi o ka a nga helelangiki. A ku pfumeleriwi ku dlaya munhu loyi a nga ri ki na xirho xo karhi emirini wa yena. So ku fika ku hosi yi ku, murhangeri a ku, hi nge dlayi ngati ya nkulukumba woloye, yi nge hi tirheli. Ni kombela mi tlherisa nkulukumba woloye, mi ya ni vuyela na munhu loyi a nga helela, a nga na swirho hinkwaswo. Se ku tekiwa hosi yi tlhelela kaya. Loko hosi va yi chucha yi ri patwini, yi hleketa marito lama yi nga tshama yi byeriwa hi bodyguard ya wona, marito lamaya ya ku Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo. So loko yi fika kaya, hosi leyi hlamuselaka ndyangu wa yona ku namuntlha a ni tlhele ni huma ni ya ku hloteni, mara a ku hloteni a ni fambanga kahle, ni fike ni hlangana na ntlawa wa vanhu lava va lavaka ku ni dlaya. Loko ni fika va fike va lava ku ni dlaya, mara va ya va ya kuma leswaku Khombo ra kona a ni helelanga ni hava voko, ene swi tikomba ingaku a va dlayi munhu loyi a nga hava xirho xo karhi emirini wa yena. So ni kombela swinene mi ni humesela nkulukumba loyi a nga a ni rindza wa bodyguard wa mina, mi n'wi humesa ni na hungu na yena. Se va humesa hosi bodyguard liya a jele yi ta emahlweni ka hosi. Hosi yi tlhantlha ku xitori ku ku humelele yini. Se yi tlhela ku yi ku se na mahleketa marito lamaya u nga ni byela, marito ya ku mpela Xikwembu a xi se tshama xi endla mistake, a ku ri na xikongomelo a ku tsemekeni ka voko ra mina. Mara na tlhela ni va na xivutiso aka wena bodyguard ya mina, mara mpela loko ku ri ku Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo, why xi ku pfumelele leswaku wena u ya khomiwa u ya tshama a jele malembe lamo tala u nga ni onhelanga? A wu ngo lo ni onhela, a wu fela ntsena ku vula marito ya ku Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo. Se bodyguard leyi hlamula hosi yi ku, hosi ya mina mi tsundzuka marito lama, phela mina swirho swa mina ni helerile, mina na mavoko mambirhi na milenge mimbirhi, a ni tsoniwanga nchumu emirini wa mina. Ene loko n'wina a mi nga endlangi ku 5 wa malembe lama nga hundza ni khomiwa, namuntlha i nge hi tlhelele swin'we a ku hloteni. Ene loko hi fika le ku hloteni a ku ta tshikiwa n'wina mi nga helele, n'wina mo ka mi nga helelangiki ku dlayiwa mina. Se ku a ku ni khomiseni ka n'wina hosi ya mina a ku ri xikongomelo xa hosi, mi save vutomi bya mina hikuva mi ni yise a jele. Se ni la ku vula marito lama na ha ya mahlweni na nhlokomhaka ya mina ni ku ka n'wina maxaka ma mina evuton'wini Xikwembu a xi se tshama xi endla xihoxo. Xin'wana na xin'wana lexi xi humelelaka laha hansi ka dyambu Xikwembu xa swi tiva, hambiloko swi tikomba ingaku sweswi swi talele hi mihloti, loyi a nga ku vumba swa wa swi tiva. Norho wa wena lowu u nga na wona n'wana wa ka hina u nga tlhela u va na wona, u nga tlhela u wu endla u humelela. Hambi swo languteka swi tika namuntlha, hambi swo languteka swi hlwela namuntlha, u ya kule wena na vutomi byebyo. Milorho ya wena leyi u nga yi byala wa ha ri ntsongo u nga ta u yi naverini u va na yona kwala vuton'wini, Xikwembu xi ta ku pfuna leswaku u yi fikelela. Hambiloko ku ri ku mana wa wena a va ha ri kona, hambiloko ku ri ku u kule tatana wa wena u nga va vonanga hi mahlo ma wena, wo twa hi maveriveri ku papa va hanya, papa va kona kwala kusuhi na mina, mara a va lava ku tlanga phati ya vona evuton'wini bya mina. Xikwembu xa swi tiva n'wana wa ka hina, a ka life yaleyo ya wena yo tikomba nga ku yi hlangana-hlanganini, a ku na xihoxo n'wana wa ka hina. Xikwembu lexi xi nga na wena xi nga ku susa ehansi xi ta ku fikisa kwalano, xa swi tiva hambileswi papa vo ka va nga hoxangi xandla. A wu mistake wena, a wu xihoxo wena, swi ta lungha hambileswi swi nga hlangana-hlangana, swi ta hlangana hambileswi swi nga hangalaka-hangalaka. Yehovha lowu fambaka na yena u nkulu. Twana marito lama ni nga ku byela wona loko ni sungula ni teka wena, a swi lo hela, Xikwembu xi lo ku tumbeta n'wana wa ka hina. Na ha vula tano ni ku milorho ya wena Xikwembu xa swi vona leswaku u ya kule, ene twana makungu ma xona, xi te makungu ma xona aka wena hi ku ya Jeremiya, makungu ya xona aka wena i ku ku vona u humelela evuton'wini, a hi ku ku vona u xaniseka. Nhloti wolowo wa namuntlha ti dyondzise u tibyela marito lama ni nga ku byela wona ku Xikwembu xi lo ni tumbeta, wa ta nkarhi wa mina ni nga ta humelela, wa ta nkarhi wa wena u nga ta tlhela u vuya. Comeback ya wena loko se yi ya vuya la, u ta swi vona vanhu va nge he ku recognize, vanhu va ta hlamala ku mara hi yena n'wana luya hi nga n'wi vona a kula a nga ri na mhani na, hi yena n'wana luya hi nga n'wi vona a kula a nga ri na papa na, hi yena n'wana luya hi nga n'wi vona a ya xikolweni a nga ri na mpahla na, hi yena n'wana luya a nga donateriwa mpahla, a nga donateriwa timpahla ta ku ya a varsity ye hi tona na. Va hlamala u vuyile, a wu ri ka process ya ku tumbela ka swilo swa wena, u ta tlhela u va ka process ya ku u humelela. Xikwembu a xi endlanga mistake hi ku kula ka vakokwani mhani u nga va vonanga hi mahlo, a xi endlanga mistake hi ku hambana ka vatswari, Xikwembu xa swi tiva. Xikwembu xi na wena n'wana wa ka hina, u ta tlakuka wena, u ta fika la u lavaka ku ya kona, vuntshwa bya wena bya ha ta vangama mahlweni. Mina ni tala ku ti dyondzisa vutomi hi vanhu lava va nga humelela, ni tala ku ti dyondzisa vutomi hi vanhu vo fana na va Makhadzi. Loko ni languta tolo wa Makhadzi a nga yelani na namuntlha wa yena. Lava va nga n'wi vona malembe ndzhaku hi vo 2005 a karhi a cinacina patwini ve nge tshembi loko vo n'wi vona namuntlha, hi ku vutomi bya yena Xikwembu xi byi cincini. Lava a va tiva Makhadzi wa vo 2010 a ka ha ri yena Makhadzi wa lembe leri. Xikwembu xa cinca vana va xona n'wana wa ka hina. Nhloti wa wena wa namuntlha a wu xihoxo wena, nhloti wolowo u nga ku rileni Xikwembu a xi yo ku rivala. Wa ta nkarhi wa ku Xikwembu xi ta ku tlakula, wa ta nkarhi wa ku xi ta ku sula mihloti, wa ta nkarhi wa ku ta va na swilo swa wena na wena. Siku Xikwembu xi nga ta ku katekisa u nge tshembi. Siku u nga ta nghena a garage u cinca na xikhiya xa na movha na manejara ya ka BMW, u nge tshembi. Swa ta swilo swa kahle, n'wana wa ka hina. Tidyondzisi marito lama ni nga ku byela wona ku a swi lo hela. Xikwembu xo va ku ni tumbeteni, xa swi vona ku loko wu xo ku tshika kwala rivaleni, u ta fa u nga se heta na malembe mo tala wena. Loko nkateko wa wena wu fika sweswi, u ta fa wa ha ri ntsongo wena. Ivi Xikwembu xi ku, n'wananga, a hi teki n'wana, n'wana ku nga norho wa wena, a hi teki n'wana hi ya n'wi tumbeta endhawini leyi nga ta hlayiseka. Va ko va fa vanhu lava va lavaka ku ku vona u ri hansi, va ko va fa vanhu lava va lavaka ku ku vona u nga ri na nchumu. Ku tekiwa norho wu ya tumbetiwa, mara swilo sweswo, twana leswi, n'wana wa ka hina, a swi lo hela. Xikwembu xi lo ku tumbeta. U ta humelela siku rin'wanyana wena, u ta va na swilo swa kahle siku rin'wana wena. Mhani, mi nga lan'weli n'wana wa n'wina mbilu, mi nga lan'weli n'wana waloye, n'wi nyikeni nkarhi mi n'wi langutela. Xikwembu lexi xi nga na n'wina xi ta endla ku n'wana waloye a humelela. N'wina xa swi tiva ku n'wina mi le ku laveni ka swa kahle, a nge mi cukumeti n'wana waloye. Wa ta nkarhi lowu Xikwembu xi nga ta mi tlakusa kwala mutini, mi ta tlhela mi hlambanyisa ku hi n'wina mi dyaka ematafuleni na hi n'wina mi fambaka hi timovha lowu nga wa ka n'wina. Aka nkarhi wa sweswi, loko u ti languta, movha lowu nghenaka ka n'wina wu ta wu ta chicha mugayo ntsena, a wu teli swa kahle. Loko wu nga ti ta chicha mugayi, wu va wu lo hayariwa ku ta rhwala lowu a vabyaku. A ku se tshama ku ta movha va ku lowu wa kwala mutini, mara Xikwembu xi nga swi endla swa kahle. U nga hlamarisi, u nga describe future ya wena hi nhloto lowu nga ku hlanganeni na wona namuntlha. Future ya wena u nga yi tlhantlhi hi mhaka leswi u nga ku hlanganeni na swona namuntlha. Swa ta swa kahle le mahlweni, swi kona swo saseka le mahlweni. Wena lehisa mbilu, xaka ra mina, lehisa mbilu, u tshemba Xikwembu, u ta humelela. N'wina mi nga la tivhasiti na timali ta xikolo ti nga ku hlweleni, tshemba Xikwembu, n'wana wa ka hina. Lexi ni ku kombelaka xona, ni lavaka ku pfala hi xona, i ku aka ku xaniseka ka wena u nga lahli thawula, xaka ra mina. Loko ku ri na nchumu lowu Sathana a wu lavaka evuton'wini, i ku vana va Xikwembu va lahla thawula. Loko wo lahla thawula ka xiyimo xexo, Sathana u ta yima laya a celebrate. Loko wo lahla thawula ka xiyimo xexo, nala u ta yima laya a ba mavoko. Xikwembu xi ku tshembini. Muyimbeleri u tshama swi vula leswaku a ku na ndzingo na wun'we lowu taku ka wena Xikwembu xi nga wu tivi. Yehovha, ndzingo wun'wana na wun'wana lowu xi wu tisaka ka wena ku va ku ri xikambelo, n'wana wa ka hina. Tsala u pasa xikambelo xexo, tilo ri ku tshembile wena. Tsala u pasa xikambelo xexo, ngamula ya tilo ya ku tshemba wena. Wa xa swi tiva leswaku n'wana wa mina a nge ni kombi xikosi, n'wana wa mina a nge ni furhaleli, n'wana wa mina u ta fika, u ta ya mahlweni a ni dzunisa. Tshemba Xikwembu, n'wana wa ka hina. Process ya xona a yi olovi, mara yi na makumu ya kahle. A swi olovi sweswi hi ku u swi jahile, a swi olovi sweswi hi ku u le ku xanisekeni, a swi olovi sweswi hi ku a wu swi tivi na ku mpahla ya Khisimusi leswi u nga na xin'wana ni xi ta mbala yini, mara loyi a nga le kaya tilweni wa ku tiva, xaka ra mina. U ku hlayise a ta fika laha so far. Vutomi bya wena lebyi byi nga fambisa xiswona, u nga tisoli, n'wana wa ka hina. A ku se va na mistake. Hambileswi u nga kuma n'wana wa ha ri high school, a ku se va na mistake. Xikwembu lexi xi nga na wena xi ta ku hlayisa, n'wana wa ka hina. Nkarhi wun'wani xi hi nghena ka tindlela leti ti langutekaka ingaku a ti sasekanga, mara u nga va na makumu ya kahle. Nkarhi wun'wani loko ku tsariwa buku, u nga va topic ya kahle ngopfu. Languta vutomi bya wena, u swi languta kahle ku loko mara vutomi bya mina a ku tsariwa buku hi byona, buku ya kona a yi ta va yi telele hi mihloti, yes, mara a yi ta dyondzisa vo tala. Vutomi bya wena, n'wana wa ka hina, ni tala ku byela vanhu vo tala mina ni ku loko ku karhi ku humelela swilo leswi nga humelela va Yobo eBibeleni, va Yobo loko va loveriwa hi vana, a loveriwa, a lahlekeriwa hi rifuwo, a lahlekeriwa hi swilo leswi a nga tshama a swi owna, a nga swi tivi ku vutomi bya yena byi ta rhekhodiwa eBibeleni. A nga swi tivi leswaku vutomi bya yena byi ta endla ku vanhu van'wanyana va yima va ku a ni nga lahli thawula, hi ku na Yobo a nga lahlanga thawula. Yima u tiyisela, xaka ra mina. Ko laveka vanhu vo tiya la vuton'wini, ku laveka vanhu lava ka va nga ninginisiwi hi xiyimo. Ni la ku vula marito malama ni nga se ya ku pfaleli, ni ku byela leswaku wena swilo swa wena Xikwembu a xi le swi cukumeta, wena a xi le ku bakanyela tlhelo. Xikwembu lexi, wa ta nkarhi wa wena. Ko va hi ku Xikwembu lexi hi xi khongelaka, ni tala ku byela vanhu vo tala ni ku ni xi vitana ngamula ya tilo. A yi hatlisi ngamula leyi, ene a yi nonoki ngamula leyi, ene a yi yingiseli maviriveri ya vanhu ngamula leyi. Loko yi fika ka vana va yona, yi va yi fike hi nkarhi wa right. Loko yi fika ka vana va yona, ku va ku ri nkarhi lowu yi nga wu nga lulamela ku va vana va yona yi va yi fike ka wona hi nkarhi wa wona. Xikwembu xa wena, n'wana wa ka hina, i xikulu. Swilo sweswo a swi lo hela, Xikwembu xo ku tumbeta, a swi lo hela. N'wana wa ka hina, Xikwembu xi le ku tumbeta. Na n'wina mi nga lahlekeriwa hi ntirho, n'wana wa ka hina, mi nga ku languteleni na Madisemba, mi tlhela mi tivutisa ku mara why ntirho wa kona wu ta lahleka sweswi, ku ndleka yini hi vutomi bya mina? Xaka ra mina, ni yingiseli, swilo sweswo a swi lo hela, Xikwembu xa ku tumbeta. Un'wanyana u ri, ni veka marriage ya malembe mo tala ngopfu, ni veka marriage wa malembe wa lama ni nga hanya ka wona, a ni nga tshembi leswaku ni nga ha suka ka muti lowu, mara sweswi ni busy ni famba process ya divorce. Yingisela, xaka ra mina, a swi lo hela, Xikwembu xo ku tumbeta. Nkarhi wun'wani loko xo ku tshika u tshama ndzeni ka xiyimo xexo, wu xo ku tshika u tshama ndzeni ka swilo sweswo, u ta fa wa ha ri ntsongo wena. Nkarhi wun'wani ku humesiweni ka hina, Xikwembu xo hi tumbeta. A ku humesiweni ka hina ka swiyimo leswi hi hlanganaka na swona, Yehovha o va a ri ku hi tumbeteni. Xaka ra mina, lehisa mbilu, yana mahlweni u kunguhata matimba ma wena. Loko na ha ta pfala, ni kombela ku hetelela hi marito lama: loko lembe leri ra ha hela, drafta makungu ma wena lama u lavaka ku ma fikelela lembe leri taku. Loko u heta ku ma drafta, u vula sweswo Habakuku a ku tsala xivono xa wena ehansi, xi vonaka, xi hlayeka, u tlhela u yima leswaku Xikwembu xi ku katekisa hi nkarhi wa xona. Ndzhaka sweswi ni ku kombela leswaku famba tsala xivono xa wena aribyeni, xi vonaka, mara endzhaku ku xi tsala leswaku lembe leri taku u navela ku va na swilo swa so, u navela ku achieve swa so, tlhela u va na xivono kumbe tlhela u va na matimba ya ku tumbeta xivono xa wena, hi ku nkarhi wun'wanyana lexi xi ku dlayaka wena i ku tsandzeka ku hlawula ndhawu leyi u faneleke u xerha xivono xa wena ka yona. A hi vanhu hinkwavo va nga va wena u hanyaka na vona, u hlekaka na vona, va tsakelaka leswaku u humelela evuton'wini. Na ku kombela, xaka ra mina, n'wina mi nga ka matric, mi nga ku naveleni ku lembe leri taku ni navela ku tikuma ni ri varsity, swi tumbeti swilo sweswo. Loko wo swi jahajahisa, u nga yi teka gap year. Loko wo jahajaya, u nga ya exikolweni swi fika swi nga fambi. Dyondza ku va na xihundla, dyondza ku tumbeta swilo swa wena, dyondza ku titumbeta, xaka ra mina, u wisa ku hanya vutomi bya public. Nkarhi wun'wani u nga va tsakisa vanhu, mara u ri ku ti xaniseni evuton'wini. Hanya vutomi bya ku titumbeta, xaka ra mina, u karhi u swi tiva ku na leswi swilo swi nga ri ku fambeni, a swi lo hela, Xikwembu xo va ku ni tumbeteni, mara u ta humelela siku rin'wana. Wa ta nkarhi wa ku Xikwembu xi ta ku humelerisa. Leswi dyondze ka tala leswi abolweni, wa kuma team yo karhi yi ri ku hlaseriweni, yi nga ri ku performeni kahle, mara hi timinetse to hetelela wa yi kuma yi cover, yi tlhela yi hundzisa. Ka ha selenyana xinkadyana sweswi swa ku swilo swa wena swi nga ha tlhelela swi hlayiseka. Ni tala ku byela vanhu vo tala ni ku lava va nga ha riki na ku tshemba vhele ku va nga ha tlhela va humelela i vanhu lava vhele va nga hundza misaveni. Wena loko wa ha kota ku pfuka nampundzu u hlamba, wa ha kota ku pfuka nampundzu u hefemula, u nga tlhela u va na swona. Swi nga ri na mhaka ku u lahlekeriwe hi swilo swa malembe mangani, swi nga ri na mhaka ku u lahlekeriwe hi vanhu vangani lava a wu hanya na vona, ntsena wa ha ri na moya, u nga fika la u lavaka ku ya kona. Ntsena wa ha hefemula, u ta ya la u lavaka ku ya kona. Ntsena wa ha hanya, u ta yi xava yindlu wena, u ta xava movha wena, u ta cata, swa kahle swi ta ku fambela, swa kahle swi ta ku fikela. U ta tshama siku rin'wana endlwini ya wena, u languta vana va wena, u va tlhantlhela makulelo ya wena, va tlhela va nga tshembi, va twa ingaku wo makelela swilo swa wena, u nga ri ku makeleleni, ku ri vutomi lebyi u nga kurisa xiswona. Kulelo rero, n'wana wa ka hina, ku na makungu ma kona ma Xikwembu xikarhi ka swona, swa ta swilo swa kahle. Vutomi bya wena a byi mistake, n'wana wa ka hina. U nga vuli marito lama ni talaka ku ma twa mukosini, marito ya ku Xikwembu, ku rhandza ka Xikwembu nkarhi wun'wani ka hi vavisa. A ku vavisa, n'wana wa ka hina, swi ngo languteka swi vava, mara Xikwembu xi nge ku vavisi. Xi ku rhandza ngopfu, xi hi rhandze ngopfu hina laha misaveni, ku ze xi nyikele hi n'wana wa xona a ri swakwe leswaku a ta hi fela. A xo hi rhandza hi ndlela liya. Mara ku va swilo swa wena u vona swi dileya, ku va u vona vanhu lava va nga kusuhi na wena va lova hi wun'we wun'we, u tlhela u tivutisa ku mara na ha ta yisa ku yini mahlweni, i makungu ma xona. Ko va hi ku hava na munhu na wun'we a nga tshama a tsutsuma a ya hlometela dayari ya Xikwembu, a vona ku tsariwe yini emahlweni ka dayari ya Xikwembu. Mara lexi loko a wu va na matihlo ya ku u kota ku hlometela aka dayari ya Xikwembu, a wu ta swi vona leswaku vito ra wena ka vanhu ka list ya vanhu vo humelela ri kona, vito ra wena aka list ya vanhu lava va nga ta xava timovha, va nga ta aka, va nga ta endla swilo swa kahle ri kona, hi ku Xikwembu xi swi pulanele khale swilo sweswo. A ku na na la nga ta swi teka sweswi, swo fa xi ku tumbetini, hi ku xa swi vona ku loko swo swi humesela rivaleni sweswi, nala loyi a nga ku ku laveni u ta swi dlaya. U ta dlaya n'wana ku nga norho wa wena, u ta dlaya n'wana Heroda ku nga ku navela ka mbilu ya wena. Se u lwa hi matimba nala leswaku swilo swa wena swi nga fiki. Vayingiseri va Vision FM, loko a ri mina ni fikisa sweswo emakumu. Lava ku mi ni twa, mi ni twisisa kahle. Marito lama ni tisaka tiko ra rixaka ra aka tiko ra Xikwembu a ku ri marito ya ku swilo swa wena a swi se hela, Xikwembu xo swi tumbeta, wa ha ta nkarhi wu nga ta swi fikelela. Hlayisekani, maxaka ma mina, mi ya mahlweni mi tekela na marito lama ni nga ma vula enhlokweni ya ku marito ya ku. Dyondza ku hanya vutomi bya ku tumbeta swilo, u va na xihundla, u ta ya kule na vutomi lebyi loko wo ti dyondzisa ku va na xihundla. Xikwembu xi mi katekisa maxaka ma mina, xi mi hlayisa mi humelela. N'wina mi nga ka matric, hlayani tibuku mi khongela Xikwembu, mi ta fika la mi yaka kona. Tilo ri mi hlayisa, ri mi endla hi tintswalo, mi fikelela leswi mi lavaka ku swi fikelela evitweni ra matimba leri hanyaka n'wana ra Yesu Kreste. A hi ngo amen.